tāndāyān dī chabdhāk dīn rū tsā tsō pa tū dī gōr chabdhāk dīn rū tsā tsō pa tū mādhivā chī na click chī na anī link chī yambā chī kī la khīn rū gōr anī chabdhāk dīn rū tsā tsō pa tū xā na anī tēmū chī yāng HD Full HD tāndāyān yōng gōr anī chī yāng lō lō chī nī tēmū tāyā rā gōr anī yāng tēmū dī yāng jā tā gōr na rāng jā tāndā dī gāng lā anī kōrāng gā logo chī gdwā IFUN lā yidō dī nāng lā rō na anī tā gā rā yāng chī yāng lō nyan tī tā gōr Tēn tūgu rē, lōnyān tā kharibu nā tēn tāyā yō rē. Anī chīyān tī nā lōnyān dēmā māmbū yō rē, jāgā lōnyān tā anī tā jēkhē shēmbā tūndō lōnyān rām rē yō rē. Anī chīyān kālī ngōgō ngōgō jī nā anī chīyān shīn rō rē. Anī chīyān nāngmī nyān tō jībū tā, anī tā shī dēlē, anī dī kī pēn tōgu yī rō yō. Kēsī yāng hā mā kua tīndā yā ngā Facebook nā lā kēchī tīnī tī rē. Nī tāndā kī video kī link dā Ondi tsama tanda ngi YouTube dhaya nari en tanda Facebook nala ngi ola link di tangsha gu ngi chaya link di kaptu kura kachi nandigiri Oya, tashi dhalay